Solchahte Pathen natoh ho, bung 12, chang 1na apat chang 25 chan. Athupi: Jacob athaova Peter songkula akhum u. Chang 1. Chuin hiche lai vel chun Herod lengpan houbung ho lah a koi koi ham bolset dingin agon akhut alam tan ahi. Chang 2. Chuin John upa Jacob chu chemjamin athat tai. Chang 3. Hichun Juda ho alunglhaisah chu amun, Peter jong chu amatbe tan ahi. Hiche lai chu cholso lou changlhah kut lai ahi. Chang 4. Chuin ama chu amanin songkula akhumin, angah ding sepai loi li apedoh in li lin angasah tai. Kalchuh kut joule miho henga puidoh ding alunggot ahi. Chang 5. Hijeh chun Peter chu songkula akhumun angah tauve. Ahin houbung min ama ding chun Pathen henga lunglut tah in ataopeh un ahi. Chang 6. Chuin Herod chun kaidoh dinga agot jantah chun Peter sepai ni kah a thihkhao ni a kihena imu ahin, angah ho jong chu kotbula dinga songkul chu ngah jinga ahiuve. Chang 7. Chuin veuvin, Pakai vantil khat akoma hung dingin, chule vah khat in aumna mun chu asalvah in, chuin ama chun Peter chu apang abengin, thoudoh loijin, atin asukhang tai. Chuin akhut a konin akihenna thihkhao ho chu akilhamlhan alhadoh tan ahi. Chang 8. Chuin vantil chun ajah a, nakong kigeh in, nakengchot kisen, ati. Chuin aman hitichun abol tai. Chuin ama chun ajah a, napon kisilin, kanung hin juijin, ati. Chang 9. Chuin ama apotdoh in ajui tai. Hichu vantil in abol tahbeh ahi chu helouvin, kagao chana mu kanei ahi, ti angaito bouve. Chang 10. Chuin amanin kot ngah masa le anina akhel phat lhonin, khopi sunglam jotna a thih kotphung chu agei lhonin, kot chu amani ding chun achamin akihong jenge. Chuin achedoh lhonin, khosung lamlen khat ajot lhung lhonin ahile, hichun vantil chun ama adalha paitan ahi. Chang 11. Chuin Peter akhahdoh phat chun, Pakaiyin avantil asoldoh a, Herod khutna kon le Juda mite kinepna jousea kona eihuhdoh ahi, ti tun kichentah in kahetai, ati. Chang 12. Chuin akingaito jouvin Mark atiu John nu Mariam ina chun agachei. Chua chun mi tamtah akikhomun ana taovui. Chang 13. Chuin aman hongcha kot akiuvin ahile, nungah khat amin Rhoda atiu chu adonbut dingin ahunge. Chang 14. Chuin aman Peter o ahi ahet phatnin akipamanin kot hong talouvin alhailut jelin, Peter kot phunga adin chu agaseije. Chang 15. Chuin amahon amanu jah a, angol anahi, atiuve. Ahivangin aman, ahimonge, ati changsalin ahi. Chuin amahon, avantil hichu, atiuve. Chang 16. Ahivangin Peter in akiu akiuvin ahile, ahon ule ama amuvin adatmo lheh jengui. Chang 17. Ahivangin aman athipbehna dingun akhutnin ajapmin, Pakaiyin songkula kona ahin puidoh je umchan chu aseitan ahi. Chuin hiti thu ho hi Jacob le asopiho seipeh un, ati. Chuin ama apotdoh in mundanga achetai. Chang 18. Chuin khovah vah in sepai ho chu Peter hoija um hitam, atiuvin lungjin maina in alungjing pouve. Chang 19. Chuin Herod chun aholin amu tapon ahile, angah ho chu achung uva thu atanin, amaho chu tha dingin thu apetai. Chuin ama Judea gama konin Kaisaria a achesuh in, chukoma chun aumden tai. Athupi: Herod thi. Chang 20. Hiche laija chu Tyre le Sidon miho chunga lunghanga ahin, ahivangin amaho thukhat akisauvin, ahenga acheuvin, lengpa insunga vaihom amin Blastus chu akihoutheipiuvin, kichamna ding athumui. Ajeh chu lengpa gama kona an ne amaho gama hung ji ahi. Chang 21. Chuin akitep niuvin Herod chu lengvonin akivonin alaltouna a touvin, ajauva chun thu aseijin ahi. Chang 22. Chuin miho chun, mihem oso ahipoi, Pathen oso ahi, tin asamui. Chang 23. Chuin aman achoi-atna chu Pathen apeh lou jeh chun, Pakai vantilin chupettah chun adengin ahile, lungin anen athitai. Athupi: Barnabas le Saul. Chang 24. Pathen thu vang chu achaljalin akhangtou cheh cheh tai. Chang 25. Chuin Barnabas le Saul akin lhon achai phat lhonin, Jerusalem a konin akile lhonin, John amin chom Mark chu apui lhone. Solchahte Pathen natoh ho, bung 12, chang 1 na pat chang 25 chan.